Uh, so a couple of days ago, nakupatsani picture, nakutumizani video, imene kuonesa company imene achina chakwera anayipatsa licenses athu, licenses auje mining, amaiti titanium mining ya Kasiya ichi. That's the biggest in the world, which means Malawi is sitting on over 50 billion US dollars. 50 billion that Malawi mupeze kuti mwapeleka as ofte kwa makampani akunja. Malomoti tikanakhala ife ya Malawi ndikubwera ndi makampani athu ndikutenga ma licenses acho. Makampani ena achazipanga invest into our companies ndikumapanga process titanium amenocha. Koma ife silimaganiza ife anthu amene silimafuna zinthu zabwino. You cannot take a license ndikupereka kwa company imene libe ndalama. I'll tell you how it works. Company ine yonse imene imabwera ngati ku Malawi ndikudzapanga survey ya ma minerals, ma natural resources athu. Most of those companies amakhala alibe ndalama. Chimene amafuna ndikupeza anthu andale opusa, anthu andale ogona, achina chakwera aja, achina mumba, kaguluka anthu andale obwerera mbuya amene they don't understand globalism. Namabwera kwa anthu amene ajawa ndikutenga ma licenses acho. Okay? Akatenga licenses ndakuti awanyemera anthu andalewa. Aliyense aponyera kandrama ma dollars here, 100,000 there. Panopa kwa DVP ndakuti anthu a DVP so also 100 drama tawo tima 100 there chani sakuganiza about tomorrow. So they don't know kuti anthu awa license yapanga nayo chani. Ndezimene amachita titanium ndamene kumanga ma Russians akuisa ntchito to manufacture ndege za nkhondo, to manufacture weaponry, to use towards technological advancements, things that are developing their economies. Pamene fe ku Malawi anthu aku Kasiya palibe amene ali ndi even nyumba yabwino. Eni ake aku Kasiya kuti ukafika ku Kasiya ukafika kwa baroni konse kuja tili ana tinkakasewera umene kuja kunali school tinkaiti mpita tikukudziwa konse kuja kuli amphawi kwambiri. Pamene pali air wing ponse paja all that land is natural resources, minerals. Anthu mukagawa manyumba kumene chakwapatsa anthu manyumba chifukwa cha corruption ni mindset yosaganiza kuti where we are putting designation ya suburbia ndi malo amene pakufunika pakhale industrialization. Lachina chakweracha anapereka ma licenses acha. Company inatenga license ichi ndikupita nayo ku Canadian Stock Exchange, ku New York Stock Exchange, ndikukayisitika ngati panjuga. Ndikumatenga license yako ya ku Malawi yoti wangotenga wewe investment imene wangopanga mwina invest $1 million imene ndalama manager imapita kwa anthu andale ndi mafizo amene ukulipira to get the license. You do that, ukitenga license ija wewe zunguno ameneyo akupita nayo ku New York Stock Exchange akukayisitika, akuyitenga license ija akupita nayo ku Canadian Stock Exchange ndikukayisitika. Kenako ndikuyamba ka PR campaign towards that license. Ndi video imene inabwera ija imene ndi PR yawo kuwaonesa ma investors kuti tapeza deposits, tapanga find out the largest deposits of titanium in a country called Malawi, in an area called Kasiya. Ndipo industry imene hii in 5 years time ikhala 52 billion US dollars. Now pamene baja ayigulitsa license ija kwa ma highest bidders, company manager ipanga over 10 billion US dollars before they put even a single infrastructure ku Kasiya. This is where nzeru za anthu wa Malawi zimabwerapo kuti kakoda Malawi tili ndi nzerudi, because ndikanakhala ineyo ndikanaitenga license yawo ija ndikuyipanga review. Wepanga review ndikuwauza kuti listen, this is my recommendation. Pabwere a local company, a Malawian company that should be a primary holder
of the concession. Inu mubwera ngati ma off takers, mukhale ngati muzapange invest. So mukapita ku Canadian Stock Exchange, there should be a Malawian company there, not your company. Inu mubwera ngati ma partners, but you are investing into a Malawian national company. That way, corporate social responsibility ya company mine, if towards building manyumba, zipatala ku Kasiya uja, you can modernize Kasiya. Zina, you invest madera in the whole of Vilongwe, Miseo. Actually, housing is a big issue in Malawi. That let us start thinking before we start dishing out my licenses. Because aliyense amena kubwera ku Malawi ndikumatenga ma licenses za mining. Ambiri mwayo walibe ndrama. So they target poor thinking politicians. They target corrupt politicians. Agapanga target anthu aja. Nde amapita kumbali kuja. Ndikugula ma licenses aja. Kwadisha. That's why akulemera kwambiri ku Malawi anthu andale by selling off the country. They are selling off our country to the highest bidder. If ever Malawi silupanga benefit, panopa pamafunika tikhale ndi ma reviews on many licenses we have issued to foreign companies. We have to put a law. Law yake khale yakuti no investor should come to Malawi and directly own a mining license without a local partner. My investors also sakabwera ku Malawi amene mufuna mutenge ma licenses za mining muzipanga partner ndi a local company. By that, you are promoting local investments, you are promoting local companies. Ndrama zizikhala Malawi muja. Sizikhala ndi shortage ya forex, mavuto azachuma ajepa. Because many of our local companies are being empowered. They have money. Koma situ mapanga zimenezo ndife anthu ogona. Ngati yaku Kasiya iyi ikundipyesa mtima kwambiri because palibe chimene tipange benefit fair as a Malawi. Tikanapanga create industry surrounding that Kasiya area. We create an industry surrounding that license. We create an industry that is going to inject more money into our economy using the Kasiya mine. Kuma we are not doing that. They are trying to kutenga ma licenses athu akupita nawo ku New York. Akafika ku New York kuja awayika basi awasitika pa njuga because stock market ndi njuga. Akayisitika license yanu ichi. They are raising more money. Iwo wanangopanga invest $1 million towards paying off politicians. They are making more money before they even lay a brick. How can you make $10 million or to $1 billion without laying a brick? It means the people that issued you the license are sleeping. Malawi tatiyeni tizichangamuka. This is our country. Dziko lijasirosauka zomanena kuti Malawi is poor zimene zijazi ndi narrative ya anthu andale amene akufuna zingobwereka ndalama, because the easiest money a politician can take is the money that is coming from the IMF, World Bank, just because there is no thorough accountability for that money. They will project Malawi as a poor country when Malawi is. That is why they don't invest in mining. Kulibia ma mines in Malawi. Just say you need natural minerals. Minerals, they can generate enough wealth for the country. Malawi can become economically independent of the World Bank, of the IMF. What are we doing? It's a shame. It's painful.